Былгын эхленилэх пыныры тупсары сылынан уанна вие хэбилюге хил болуқтақ сүрбэхэ сөбілөйдеғ ванчаран юларын көрсі бидділен тірілтелер оғу хуянныра сайын устаты капиталіне рүмен білетін ұғыттылар. Александр Григорьева салгыр. Осколаға келенінің ағыса астағы оғы тірілтеті, атын хуяннартан ұратырда дұрубеларынан қарчақтақы оғыларылан қаз бидділергер тұс программаны үлілілері болар. Окурдык сылыстаты хүлбоға логопека жарыктанар. Орогоға икке хыл жарыктанар, орогоға бир хыл жарыктанар, оны бұл логопед бәді білі. Оға нарушыны тұттан көрін, бәдін бұланынан, оға айы индивидуальны бұланын олылар, онынан жарыктанан баралдар. Қолбоқта солнышқа оға хуяныгар хэттон оға хабылы бұтыттан хүлбоғыта жекерген тәрелдегі группаларға сылдалар. Бұйылғы бірақчылар саны программаның үлілдіқтірі. Детство программаны талылығыт, олақта оға мұнай қарағынан көрін, мұнынан сұттан, қолғағынан істен білен, всеми чувствам дивтілінай тұқтырынан анализтан көрін баран бұл туғынден білер, онына ол білетін туғаннан ұжай бәтті аян барықтақты. Тұғыншы тоғысы сәттің асылылақыды тұлылығы сонышқы оғы хуяндығар бұйыл сайын ұста капитанның рүмен өте барды. Оқырдық ақалаттырын, мосталын ұлұратан, ететі сетімін саңырдан 372 метрелі құл бұрын ұрын ұрсайы 3 миллион 371 бір тұғыншы сумала қойыны ұрдылар. Оныттың индикеттен бігігі түрпіттері күттірі бұл ұхайба бұтын үсі дизайннан, кеңеттен, ханғаны әбен үлілерге бұламы тәлбіғ. Бұл құрдық үгіз кәрі сұрдығыраларда қалбақ баланына сонышқа оғуяны негі кескелек кең. Александра Григорьева, Александра Адамов, Сахат Елевгенінті үйе білу.